Un desishon di korte riba e empleado Eric Ras, segun minister konosé hopi bon, kaminda ku nan a kit'é opstaande voet pa un situashon laboral pa ku Lotto. Pero den e tratamentu di e kaso mi a tuma nota ora e abogado bini na palabra ku el a bisa ku e ta pidi minister a purba intervení pa bisa wanta un ratu mirando ku minister a sinti ku e investigashon no a bai bon. Kon bin un intervenshon di minister den un kaso sivil asina? Bueno, ami no manda yun karta. Dus si nan por proba mi un karta ku mi a manda tin tin normalmente Lotto bo tin un Raad van Toezicht, e ta un toetier, bo tin un bestuurder ku ta direktor i bèrdat den e kontrakto aktual ku pronto boso lo tende ku ta di un otro signatura òf otro otro manera, nan tin un CBNA, ke men tin muchu muchu hefe tur kaminda. Ami no tin yun karta ku mi a skirbi pa yun hende ku mi por aproba ku mi a skirbi un karta. Dus mi no mi no ta ful konosí ku e detayes dje vònes, si ta den e vònes bo ta papia ku esei a bin. Of si ta den behandeling esei a pasa ku ku algo por a bin ariba. Mi sa ku tin un kaso ku un empleado einan ku tin 24 ta hasiendo 25 aña di servisio. Ami personalmente si bo puntra mi, mi ta bisa mi ta haya ora bo tin 25 aña di servisio ku tin un konflikto tin diferente manera pa atende kuné si. Pero no ku mi a manda un karta pidi un of otro ayuda. Esei sigur no ta eksistí. I di pa ku e kaso aki di señor Eric Ras di ningun forma mester intervení òf pidi intermediashon òf pa wanta un ratu ku e kaso tampoko. No, ami no por pidi wanta ku e kaso. Un kos si mi a pidi pa boso make sure ku lokual ku nan ta ta papia e momento ei ku a hasi un bon onderzoek riba dje si, pasobra tin diferente storia. Ya, lamentablemente mi sa ku e kaso kana hopi lihé bai korte kaba, segun mi asta tin un desishon siman pasá ku mi no a wak e vònes ainda, pero esei si mi ta bisa tur hende i esaki ta konta pa tur kompania komo gobièrnu entre otro i tambe stichtingnan relashoná ku gobièrnu, bo mester ta un voorbeeld si. Si mi tin un hende ta traha 25 aña, bo tin ku kòrda tambe bo tin un famia, tambe tin yu. Hopi, mi ta bisa hopi otro kompania tin programa pa ora hende tin sierto problemanan kisas di depresi, di aktitut, etsetera. Anto lo ta ta ideal pa kana e kaminda aki si. Mi ta konta si ta e kaso di Eric Razo, mi ta konta pa tur hende. I klaro, hues tin e ultimo palabra den e kaso aki, el a bai hopi lihé i nos ta hina espera òf e resultado lo ta konosí, ami no wak e vònes ainda si.